Ku en bèrdat ayera nos a ta tin un reunion ku minister di enseñansa. Nos por bisa nos a papia riba diferente temanan, temanan ku ta preokupante den e vèlt. Manera un tema ku mi por bisa ta esun ku ban bisa e guia ku falta pa e alumno pero tambe pa e maestro. Pasobra nos sa ku eigentlik promé ku covid kaba problemanan soshal tabata halto, no tabata tin e hèrmèntnan èkstra pa e ayuda pa e maestronan, pa e alumno, y awor den covid el a bira pio y nos por bisa ya nos ta saliendo fo'i covid cos ta birando miho, pero e problemanan social no a bira miho y nos ta corda cu na inicio nos a caba nos a papia cu minister riba esaki caba e tabata bezig cu diferente ya como ta bisa plannan pa haci cambio riba esaki y nos a sinta cune ayer pa puntre un con leu el a yega. I pa tambe enfatisá ku ora di buska un kambio no ta solamente p'e alumno, pero tambe p'e maestro. Pasobra nos ta hañando for di e vèlt aktualmente hopi preokupashon i disgusto di e maestronan ku ta bisa ku nan no sa mas kon pa dil ku e situashon i nan tambe komo maestro no ta hañando e ayudo i e guia pa nan mes. Pues ayera na mes nos a papia riba esei tambe ku nos tin e teachers care ku e ta trahando, no tin wachtlijst mas segun minister, dus e dosentenan por yega, pero loke nos a vociferá ku nos ta haña ku tin ku tin algo promé ku esei kaba. Nos no ke pa e yega asina leu ku bo tin ku bai psicoloog, anteora bo ta yega teachers care. Mester tin algo entre esaki pa ora e dosente ya kaba ta sinti ku e no ta sintiendo su mes dje bon parando dilanti klas dunando su les, na unda e por akudí kaba pa un ayudo, na unda e por wòrdu, ya, guia. Anto por ta dor di e guia ei ku e ta haña na e momentu ei e no tin ku yega asina leu pa yega e teachers care. I nos a nos a papia einan riba e tema di coach, pasobra na na Hulanda nan sa tin e coach, mi mes tambe ta un coach den het onderwijs i mi a splik'é kon nos tabata hasié i nos ta bisa minister ta hopi abierto pa esaki. Pa asina ei nos por interkambiá informashon. E ta informashon ku nos a papia kaba ku e minister anterior, pero no a yega ya niun kaminda, dus mi ta spera ku minister aki si, so e ta ta hopi abierto p'e. Nos a papia tambe riba e parti di ya e kambionan ku tin den landspakket, pasobra nos sa tin hopi kambio i no ta solamente riba e parti di onderwijs, pero otro parti, pero pa nos e ta importante pasobra nos tambe kier un mehorashon. I nos a papia ayera tambe ku minister ku ya. Tin hopi kambio na kaminda i nos komo sindikato ta haña hopi importante pa ta transparente i pa trese informashon p'e vèlt pa mayan e no bin riba nan komo un sorpresa, pero ya kaba nan ta hañando e informashon i nos por bisa konhuntamente ku minister nos a hasi komo ta bisa ku otro un Akuerdo ku nos lo bai purba di traha huntu tin hopi komishonnan ku Simar kaba ta den dje, pero eseinan no ta spesifik pa enseñansa i nos a bis'el nos kier yuda tambe riba esaki paso kon ku bai bin mayan e ta nos kier un mehorashon den e kalidat di nos enseñansa i nos por keda bai bin ku otro paso no ta tur biaha nos lo ta eens ku e minister di enseñansa. Nos komo Simar tin basta tempu kaba ta mustra esei tambe ku Nos ta keda krítiko ora ku nos ripará ku algo no ta bon, pero nos ta keda tambe dialogá na mesa pasobra kon ku bai bin ta nos minister di enseñansa ta esun ku tin ku hasi e kambio, ta kuné nos tin ku sinta. Nos lo keda hasi esaki, pero tambe den un akuerdo ku oke ban wak unda por traha huntu i Simar ta dispuesto pa drenta den un komishon Pasobra nos tambe ta haña e feedback di e veld ku nos por hiba. Anto ora ei pa e keda realístiko. Nos a papia tambe ayera riba e parti di e zweminstructeurs. Pasobra nos sa ku einan tambe ora ku aña skolar a habri nos a sinta ku minister unda ku konhuntamente ku DRH. a bin ku un kontrakt nobo pasobra nos minister anterior a bin ku un ovo, den e ovo nan a wòrdu pagá manera ZZP'er ku nan manera nan tin un salario masha grandi mes ku een vierde deel di dje tur luna bo tin ku entregá na premis, anto nos a drecha esei konhuntamente ku minister i DRH, pero awor aki a bin e parti ku oke nos a drech'ele a bin un kontrakt temporal di un aña i den e aña aki lo mester a bin ku un kambio pa bin ku un algu duradero. I nos por bisa riba esei nos ta den deliberashon ainda. Minister a splika unda e tawata ta te awo, kiko el a logra. Tin un par di pregunta mas, dus nos ta keda riba esaki si, pasobra e ta hopi importante pa trese klaridat pa e pa e trahadó den vèlt di enseñansa. I no solamente vèlt di enseñansa, pero tur trahadó meresé klaridat riba nan posishon hurídiko, dus e trahadónan den. ku ta duna zwemles, dus zweminstructeurs tambe meresé esei.